díreach tíobh den teach ina rugú mé, tá molach chlíomhlíomh, sconsa gairí a tá 600 méadar ar airde. Agus le faithí mar seo mar chóirsan agam, farta mé an chaidéile am a híal a chaithú faoi na scá mar chróirí dúlra. Caid mé mar híal ar imil rudaí ar barna idir farige, an talú agus na phleithis. Arcan fóhar daoine air mar lethar lum, leabhar, scéardúil. Ach dúsa is áit fial, farsing agus úsa lé. Agus tá sé ná magan inis, súil uair a chaithú ina thardog leis í dúlra seo. Seasan siad an seo a bhirméigean le 300 milliún bliain. Gana thug faoin spéir agus faoin eisce. Ní láitir bí ar Dhún a bhfuthim chó choirithe. Agus tíofaí tú go mór an méid éan, anamhí agus anam álan déine. A tá tainge i dtrán na tírghnéithe scéardúile epicúla seo.